Tugire amahoro, tugire amahoro n'ubumwe mu bantu. Mu kabyino muti nimwivuge, reka twidondore hanyuma tuganire mwatumenye. Jewe ndiko ndashikiriza ijambo nitwa Nahimana, Nahimana wa Rufyiki, Rufyiki wa Bavuma, Bavuma wa Humba, Humba wa Kimero, Kimero ca Mubira, Mubira wa Gasenga, Gasenga ka Mbazi, Mbazi ya Muzuka. Nkaba ndi umucaba w'umuzira guhumana abadahugumbwa. Hanyuma rero nkaba natumbereye urugo rwawe umushinga ntahe, nje kugusaba wakira iryo shishiro, agatoki n'agaciye niyumvira wewe ndagakanya niyumvira irembo, ugakamagire ugahe kw'abakunzi eka mbere n'abansi basomye. Ni kuri rya jambo twari twaravuganye amaho gatobotobo turi babiri, narishize kumuzirikanyushira ku wundi, nuko mukunzi muhire. Uno munsi rero nabonye buratamanzuye, mfata umushengero nshengera ngani urugo rwawe, nje ngusaba inka muntu, ngusaba imbuto zose uheze unsabishe. Uhagarara haruguru kansumba, uhagarara hepfo ni kwa kundi, kandi inzu yamusavye ntiyahiye. Untera iteka riterwa abandi basavyi, ungezaho umugano ugera umugamba, tugira amahoro.